wa feme a ke re tle mona re utlwile haholo dipotso tse ngata ho botswa ka lesira batho ba ngata ba bontsha hore le bona ba hlaile ka lesira, mme taba eno o ya raba jwang ya lesira, ya hore motho a hlaileng ka lesira ho etsahala eng ka motho a hlaileng ka lesira? Pele nka fetela tabeng ena ke rata hore ke hlakisetse momamedi, ebile ke batla hore mamamedi ba leng teng a utlwisise boemo bona be re leng mona ka bona. Ha re mona ho tlotla hlekefetsa ditumelo tsa batho hore na batho ba dumetse kae, ha ba dumela kae. Pitso ya rona ko ho tlotla beha setjhaba sa Modimo se dumelang ho Modimo, se dumelang hore Yesu Kriste ke mopholosi wa sona. Re mona fela ka batho bao ba jwalo. Mme haeba ha ke bua ka baruti, e ne ka moruti e mong le mong ha fela a tseba hore yena ha se karolo ya baruti bana be re leng mona ka bona, a ikwalle wa hae molomo, a bule ditsebe, a ithute le ho inkela bohlale be bang Modimo o re beile mona hore tle re tsebe ho ba fa baruti bano bohlale boo. Hobane ha o le moruti, tsatsi le tjhabane le dikelang o dutse le ditekong tsa Satane, hobane Satane o batla hore o tle ka lehlakoreng la hae. Haeba o le moloi, baloi bona ba tseba hantle hore na ke setjhaba se tswang kae se yang kae, ke la feta. Haeba wena o la ka angwa ke a mang a mathwaso, kapa haeba wena wa tseba hore badimo ba hao ba lokile ka lehlakoreng la hao, mme o fetse o tseba hore ha ona moo badimo ba hao ba kileng ba o sitelwa teng, ke kwalle molomo wa hao, o bule ditsebe, o ikgoleletse molemo tse bang haeba ha o so teane le tsona, tla teana le tsona ka hara leeto leo le tsamayang. Jwale athe bohle ba tsebang hore ke mahlatsipa a taba tsa moya, tsa mathwaso le tsa tumelo tsa boruti, ha ba qhanolle ba ikgoleletse molemo bakeng sa maphelo a bona, hobane ha hona thapelo ka nqane le dika e tla o ke keletso fela ke ne ke re ke ba fe yona. Jwale e re ke tle tabeng ena o mpotsang yona le momamedi. Momamedi, sempang se etsahala ka nna ke moya wa Modimo o buang ka hare ho nna. Fela taba ena ka mokgwa e ke e tsebang ka yona, ena o mpotsang yona le momamedi, ha se le taba e thata, ke taba fela e bobebe bona, empa e ditaba tse ngata ka hare ho yona. Jwale kaofela batho ba hlaileng ka lesira, 90% ke batho ba bomme,
hobaneng batho ba bomme? Hobane batho ba bomme e le bona ba tliyang bophelo ka hare ho lefatshe. Jwale tabena ya lesira e ne le sesupo sa hore kaofela be bang Modimo a ba hlwaile ba na le dikarolo tse ba tlo di bapala hodima lefatshe, ba tla hlaya ba apere lesira. Hopola hore mehleng ya kgale pele makgowa a fihla ka hara naha e ya borona, batho ba bomme ne ba pepiswa, ba pepela hae. Ho no sena sepetlele, kore ho no sena letho, empa ne ntse ba le tsietsing batho ba lesira hobane baloi ne ntse ba le teng ka hara taba tsena tsa ho pepisa. Di-midwives tse leng hore di sireletsa Satane ne ntse di nka karolo ha bakgashane ba lokela ko ho pepa. Jwale ne ntse ba sa bolokeha ka lebaka leo. Jwale ha o so fihla makgowa ka hara naha ya rona, le teng Satana na nna etsa dingaka tse pepisang, tse sireletsang mmuso wa lefifi, tse katileng fela ba tlotlang bana le matshwao. Jwale ha ke tlo ya ho batlang ka matshwao a moya wa lefifi, ke batla ho dula tabeng ena ho mputsitseng yona. Mme bohle ba tlang ka lesira ba pepa normal, kore ba pepa ka tsela e tlwaelehileng, ba sa pepe ka lehare, ka sisa. Ha ba tla ka lesira ntse ba le teng bapepisi ba katileng nako le motsotso wa motho a tlatla a apere kapa le ka hare ho lesira, se ba tseba hore ke a hlauweng. Jwale dikarolo tse bapalwang ha batho bano ba hlaha ha se dikarolo tse kalo, empa ha ke tlo ya hore na ba nka eng. Taba ya lesira ha se yona ho e leng taba. Na ba lesira le ka nkuwa ngwana a belewa ya hae le setse sepetlele kapa le setse, empa he ka nako eno ya kgaleng ne ba etsa bosiekere ba lelapa, empa ba lo ntse ba le teng ka hara lelapa. Tsala ho nona le motho a tlo katang hore ngwane o wa tlang ha fitli ka thomona, ne ba sa e bue hore ke lesira, ne ba rena ha fitli ka thomona. Thomo o no bolela hore ke lesira. Jwale ho na le ba katileng hore na ha tla ka thomona motho eo yo thwang wa tswa. Hey, all right. Ho katuwe lesira lena hore baloi ba ske ba lenka, hobane baloi ha ba lenka ngwane eno ha no re phelela kapa o tla hola sana le tlhaka ya boloi. Ho mmeng ntse etsahala le hona jwale taba ena ke buang ka yona. Ha a hlaile sepetlele, jwale sepetlele wesa hobane ka nako nngwe re a ba romela. Ha o ipotsa hore na ke ka lebaka la makgowa ha mosadi a lo pepa ba mokata. Eba Rona le bana ba rona re mo fa ambulance ba tla bona hona ba tswa bane, so re tla bitswa ho bona o fihlile. he ke uta Jwale phaphamang batho, rona sukhudiso ya rona ya leeto e sale re sukudiswa ho fihleng ha rona lefatsheng, hobane ho tla ha rona lefatsheng ha o fela batho ba hlaileng ka lesira, mosebetsi wa bona e ne le ho tla phampa image ho batho ba fokolang, ba fokollwa ke image, but the positive one, not negative image, the positive image. Jwale
ha re tle tabeng ya hore na o ba bona jwang batho ba tswetsweng ka lesira. Right. Ha hona hore ha o sena pale kapa o sa tsebe o tlo tseba ho sena motho ka o bolella jwalo ka go bolella. Empa taba tsena tse ke tlo di hlalosa ba tla be se ba itadima ba nang le batho ba jwalo ka hare ho bona, kapa batho bao ba jwalo ba tla be se ba itseba le haeba ha ba itsebe hore ba fihlile ka thomo, ba tla be se ba itseba hore no, we are the chosen one. Jwale ke ena taba ke batho ba senang antivirus. Antivirus ho bolela hore ke batho ba bohlale ka tlhaho. Okay. Ke batho ba kgonang ho bala. Kore la ka bona ke nka le boxing a ka o jwetsa bona le box le tshwereng. Right. Kgetsi a di kapa o tla ka le boxing. Kgetsi a di o nka tjhelete kapa o tla ka le boxing. Ha ba tadima le box sentse ba tseba hore na ho na le nka le boxing. Okay. Jwale se etsahalang ka batho bao ha ba fitla se ba nkelwa sena se ba tlo se nkela. Mpa Satane ha sure hore na o tlo ba winner kapa ha tlo ba. Jwale ba hlolehang ho ba winner, maphelo a bona a kopa-kopana ka lebaka la hore haeba e le mosetsana ba mo monitor ho fihlella tlo nyala. Ha no nyalwa ke match ya hae. Hore ha ke bua ka match ke bolela hore a keke a nyalwa ke motho ya tlamehang hore a ka phela le yena ba aha lelapa ho fihlella ba loshwa. O fumana batho bana ba ka sebetsa, ba ka nyalwa lenyalo la baletle, ba sebetsa hwana hwa thwa ngwana ka lenyalong hwa tiseletswa. Ha ona monna perfect tiselletsa. Empa o tlo fumana hore motho ena wa tiselletsa ka hara lenyalo, mara le haeba lerato leno le teng leno, ditholwana tsa lerato leno ha se tsena tse supang boyena ka hara lenyalo. Ebe ba arohana. Boholo ba bona ka ntle batho ba lesira ba neng ba le bohlale ba sebetsa ka thata, ba kore o ipotsa hore na lenyalo le la batho ba la qetwa ke lebaka la hore ha hona match. E sa le ntse ba katuwe mme ba hana ho kena ka hara lefifile ka go lenaka lena lo bua kapa ka hare ho lenaka lena le ke buang ka lona. Mohlala, ka fela ha bona batho ba fitlang ka lesira ba hlaselwa ke moya. Alright. Moya o ke moya ona wa badimo bana ba metsi beleng ke bua ka bona be ke fedile. Ha hona motho a hlaileng a apere ke thomo a sa hlaseleng ke moya. Jwale o hlaselwa ke moya jwale o hlaselwa ke moya ka ditoro. Okay. Jwale ke batla hore o momamedi ka ntle ka mona ba tseng taba tsena, badimo bana be ke buang ka bona ka metsi ke be clear hore nna le wena re utlwane ka maikutlo. Ba tswa kae? Ka hara di-families tsa rona kapa ka hara lelapa leso kapa leno moloi o teng ke a pele. Ba sebeletsang Satane le ha e se ba teng, ba
ba sa dumeleng ho Modimo kapa ba sa dumeleng tumelo ya Bokreste re na le bona. Jwale ha ba hlasela ngwana ha wena o le mabotjho ha no hlaselwa ke mme wa hao kapa ke ntate wa hao. Hobaneng ke re ba hlaselwa? A ke re o tlabe a na le moya, ho thwa o na le moya, right? Mme moya ona o bonang kgonae yena a sa tsebeng. O tla ke nkgona tswalang ta ke batla kapa tswala mme yona ntho e ke batla hore batho ba reng moya wa bona o tlile ka bonkgono, ke batla le mong fela ka etsang moya o fuwe ke nkgona yena a qetang ho hlokahala lemo se ka pele tse fetileng kapa lemo tse 10 tse fetileng a mo tsebang. E ka re ha mo hlalosa a re ke bona ho le tjena yena motho ena a tlabeng a hlalosa ditoro tsa hae kapa a tlabeng a consulta o tla ba ra ke nkgona ho se tswala ntata o moholo. Jwale ntho ene ya ka di-generations yena ya badimo bana e ke buang ka bona be leng ba baloi be leng ba sale ba sa dumela ba sale ba sebeletsa Satana. Jwale re tlo tla re imatahanya le taba yane e sa le ke sia morao ya mahaha le matsa ke tla mo. Jwale taba ye ya hore ngwaneo o tla be a lora nkgonai yena o thang o mo fa nego e yena sa tsebeng, ha tsebe hore na nkgona eo ya mo fa nego o na sebeletsa mmuso ya pele. Ya bobedi hore na nkgona eo a mo fang nego yena eo thang o mo fa yona na e ne le moloi, ha tsebe. Ona mono ke ipotsa hore na hona le mme mongwe ne ke bua le yena ke ya fola ke la ka o fa hanyane mona o re o thwasiswa a le ka tlung empa hore o hanana le taba tsena empa o hlaisa ka mokgo a trainwang ka teng. Jwale o bontsha le hore na tse ding tsa dintho di etsa jwang. Jwale a ba nketsetsa mohlala a re o kgona hore a o bitse o le mane ke tsa mohlala fela o re mabotjho tloho ebe o bitsa seriti sena sa ka ha ka taole kena ka mona o se kwalla ka botlolong botjho jwalo o re ha mabotjho a wakwa a hlokahala ha o utlwa he o sotho mabotjho kwano sa wele o ya botlolong mona o bua le seriti sena o re mabotjho tlohe he go emetse o re mabotjho ke tla mo bona kena ke itim mona. Jwale be ke potsa ke re okay fine e ke batlang o tlo o nhakolle mona rona. Jwale ebe ha mabotjho a se a tla ke ntate moholo wa ditloholo tsa hae kapa le ditloholwana tsa hae, ebe ha ntate mabotjho a se a lorwa ke setloholwana sa ka kapa ke mona wa fena ke botsa wa etsahala hore motho enwa ya kentsweng ka botlolong ka mona